1980'lerin Avrupa futbolunda her şey çok netti. Gol atanlar vardı, kazananlar vardı. Ve hafızalara kazınan isimler. Almanya'da disiplinli forvetler, İtalya'da taktik ustaları, İngiltere'de fizik gücüyle öne çıkan golcüler. Ve o dönem futbolun zirvesinin Avrupa olduğu düşünülüyordu. Ama bu düzen bir sezon boyunca sessizce değişmeye başladı. Çünkü o yıl tüm bu isimlerin arasında listenin en tepesinde beklenmeyen biri vardı. Türkiye'den bir forvet, Tanju Çolak. Ve bugün Avrupa'nın en golcü futbolcusu olmuş bu adamı çok az kişi hatırlıyor. Bu hikaye büyük sahnelerde başlamadı. Ne Madrid, ne Milano, ne Londra. Samsun'da başladı. Tanju Çolak, Samsunspor formasıyla sahaya çıkan bir forvetti. Dönemin futbolu sertti. Alan dar, mücadele yoğundu. Ama onun farkı şuydu: ceza sahasında doğru yerde olmayı bilen bir golcüydü. Top ona geldiğinde oyun durmazdı. Skor değişirdi. Ve bu bir tesadüf değildi. Türk futbolunda yıllarca dokunulmaz kabul edilen bir sayı vardı. Metin Oktay, 38 gol. Bu rekor bir efsane gibi anlatılırdı. Kimse yaklaşamazdı. Ama Samsun'dan çıkan bu forvet her hafta biraz daha yaklaştı. Bir gol daha ve sezon ilerledikçe baskı büyüdü. Artık mesele sadece gol atmak değil, tarih yazmaktı. Tanju Çolak, Galatasaray formasıyla sahadaydı. Ve artık herkes aynı şeyi biliyordu. Bir gol, tarih demekti. Maçın son bölümleri, top ceza sahasına taşındı. Savunma yerleşmeye çalıştı. Ama bir anlık boşluk oluştu. Ve o boşlukta Tanju hareketlendi. Ceza sahası içinde kaleye yakın bir pozisyon aldı. Top ayağına geldi. Beklemedi. Tek vuruş. Ve ağlarla buluştu. Stadyumda bir anlık sessizlik oldu. Sonra gerçek geldi. 39. gol. 1989, Monaco. Avrupa futbolunun en iyi golcüleri aynı sahnenin etrafında değil, aynı listenin içindeydi. İtalya'da, Hollanda'da, İspanya'da, İngiltere'de. Avrupa'nın devleri aynı sezonda gol yarışına girmişti. Marco van Basten Milan'da parlıyordu. Gary Lineker Barcelona'da gol atıyordu. Hugo Sanchez Real Madrid'de rekor kırıyordu. Ian Rush Liverpool'da istikrarlı bir gol makinesiydi. Ve Avrupa futbolu her zaman olduğu gibi kendi yıldızlarını bekliyordu. Ama o sezon listenin en tepesinde başka bir isim vardı. Türkiye'den bir forvet. Tanju Çolak 39 gol. Sadece Türkiye'de değil, tüm Avrupa ligleri arasında en yüksek sayı. Ve sonuç açıklandı. Avrupa Altın Ayakkabı. O an sadece bir ödül verilmedi. Avrupa futbolunun alıştığı denge kırıldı. Çünkü ilk kez zirvede beklenen isimlerden biri yoktu. Zirvede Türkiye'den bir golcü vardı. Bugün birçok genç taraftar bu hikayeyi bilmiyor. Peki neden? Çünkü bu başarı sosyal medya öncesi dönemde yaşandı. Avrupa'nın büyük liglerinde uzun süre görünürlük oluşmadı. Dijital futbol kültürü henüz yoktu. Ama gerçek değişmedi. Bu başarı hala tekrar edilmedi. Tanju Çolak sadece gol atan bir forvet değildi. O, Anadolu'dan çıkıp Avrupa'nın zirvesine ulaşan bir hikayeydi. Ve belki de en önemli soru hala aynı. Avrupa'nın en golcü futbolcusu olmuş tek Türk neden bugün bu kadar az konuşuluyor? Cevabı sizde. Yorumlara yazın ve bu tarz hikayeler için abone olmayı unutmayın.